Berkata Imam Syafi'i, salah satu dari kejahatan syaitan adalah meninggalkan amal dengan alasan takut dianggap riya. Aku ja takutan baibadah kalau pina riya. Makanya riya ngitu mun urang bailmu bula ada aturannya. Jadi kaya apa ja mun kita manyumbang pamanya 100.000, jujur urang manyarahkan, niatakan sakira urang jua mau manyumbang. Kada papa. Nang mahayakan kalau pina saurang dasar pian haja nang pambabanyaknya. Mun kada disiarakan urang, kada abut pian. Nah, itu ngarannya disebut ngarannya riya. Dan dianggap riya orang lain karena membersihkan amal daripada tantangan-tantangan setan secara keseluruhan. Itu sulit andai kita memahami ibadah secara sempurna, lalu kada kawanya. Kita beribadah ini, Bu, kadada sempurnanya, ada kekurangan. Ada sama kaya kita nih. Walaupun kita baik, ada nang kada katuju. Kita jahat, ada urang nang katuju. Itu sudah sunatullah mulai di zaman Rasulullah. Rasulullah bagus kalau siapa nang kada katuju, Abu Jahal mamarina. Jadi pian baibadah, panyambahyang, pamuasa, pian jadi urang kaya, ada urang nang katuju, ada kada, ngitu sudah dimaklum. Ada nang katuju, padahal pula orang kaya, orangnya pulang mau kaya bemulut, bemikrit, itu pian muliakan. Itu tandanya inya dunia akhirat. Amun ngitu ngapa? Termasuk ngitu pian muliakan, katuju. Bagus memuliakan urang nang kabaikan. Bila urang paibadah, panyambahyang, kita hormati, kita muliakan. Jangan kita kada katuju, inya kina mungkin. Bila pian sudah meninggal, kalu pina inya nang memberikan syafaat. Arti syafaat, ia mambangkit pian di dalam neraka. Pian di dalam neraka, inya nang mambangkitakan. Ya Allah, ngitu nah anuku, kaluargaku, tolong bangkitakan. Bisa pula tabangkit dengan izin Allah. Jadi syaitan secara keseluruhan itu sulit andai kita memahami ibadah secara sempurna, kadada nang sempurnanya. Yang sembahyang aja pasti ada kadang palingau-palingau. Muntung bejikir, hati lalai. Itu termasuk muntung bejikir, hati daripada lalai. Kita akan sulit melakukan satu ibadah pun nang sempurna, jarang maka sempurna. Makanya kadang-kadang kita ngini bula bisa kada paingatan. Bisa lupa-lupa, ngaran pelupa. Bisa pelupa. Pernah sejarah di zaman dulu, Bu. Urang tu bula urang tuha. Ngaran urang tuha ni kada paingatan, cuma lawan bini kada wani. Eh, jar aku handak mendangaran urang pambacaan, ujar nang bini. Pambacaan lah bila mambawa payungku tu nah hati-hati, bawa bulik, jangan tatinggal. Iyih, jar. Dibawa bula payung tadi. Dibawa ulih nang laki payung. Kalinya bula menuntut ilmu bulik, ditakun nang bini. Ujar nang bini, mana payung? Nah, ham ja tatinggal lah. Ujar nang bini, sudah kupasani tadi jangan tatinggal. Kaina lah isuk hari mambawa payung ni nah. Jangan dibawa lagi. Saurang kahujanan kah? Uyuh kah? Sakit kah? Laki bepilih-pilih mata, takutan. Mati kah lagi aku tahu lagi situ, jangan dibawa payung ko. Lalu baisuk harinya, kalinya nang bini kada purun jua melihat laki. Maras jua, makanya bini-bini ini kadang pula musim panyangitan ada aja lambutnya. Han, ulun melawanakan jua. Kada ada nang panyangitan wara, pasti ada aja lambutnya. Tumat haja ibu lah, cuma mun hati sangit. Kada purun jua nang bini bu ngaran sudah payung hilang, urangnya banyak, kada tahu siapa kan nyimputnya, kada marasa. Nah, jar nang bini, nah, kutukarakan payung ni bawa ya, cuma sabuting. Payung ni jangan dipisah lagi nah. Mun kawa kuti di tangan, dikatiak ka andak nah, ganakan. Iya, jar nang laki. Kalinya bueno nuntut ilmu ya pulang-pulang, ma payung dibawa buah. Dihiga aja urang dalam pambacaan, dihiga aja payung. Urang besalaman kapit sini dikatiak. Manyatakan payung aja. Payung haja. Maka sing nang bini betakun ujar nang bini, ngapa si guru tadi mamadahan ilmu ngapa? Jangan nang ilmu, payung haja aku tinggal, kada kaingatan belalu. Jangan nang maingatan ilmu nang si guru tadi, payung haja tertinggal. Dibawanya bulan. Lalu nang laki tadi buai, nah, orang pambacaan payung di gepak betunggul lah, bakacak haja dalam tangan. Besalaman kada kawa mangacak, anak sujud, paksa nah dikapit. Bilang tahan tuh untuk muha urang payung, baju urang nang tuha ini payung cakal genakan pang bilang dibawa-bawa. Barana sini besi, terserah sini coba, barana sini tatap membawa, katakutan lawan bini. Bulik, bila urang sudah bulikan sujud, sudah tuntung, bulikan, ditakun, gini mana payung? Alhamdulillah, umanya ada nah. Ada payung, alhamdulillah, ujar nang bini. Anu pang mana? Sampida. Nah, ham sampida pulang tinggal. Maingatakan payung sa sampida pulang lapas. Ha, uma jar nang bini liwaran kaya ini. Nasib sudah tapalaki nang kada paingatan kaya ini, sabar ai. Ha, payung ingat sampida pulang. Nya kaganangan di payung haja. Lupa. Jangan narong bacaan sih mendangar cuma lupa kanapa maingatan payung haja. Nah, bila kita maingatakan kaya itu, dibilang, ya nang jurang pang lupa. Ngaran kada wani dibini, pilik-pilik, man bini-bini bemama sini maitihi haja jua. Kesalahanku jua aja payung betinggalan di urang. Nah, makanya payung ini kadang-kadang pula kalau itu tinggal disangkutakan, bulik hilang. Nah, cuma ngaran pasan bini buat diandak sini, dikapit, dikecek, bakapit aja, Pak. Tampu-tampu urang, sakalinya pas sampida pulang hilang. Sampida pulang kada kaganangan membawa bulik. Ah, gara-gara payung, buat. Jadi ngapa? Makanya urang, bila urang sudah tuha, pasti pengingatan tu kurang. Yang tuha, makanya tuha ini bulan, ima aja tuha ini aja banyak makan uyah. Nya keluar begawi. Padahal uyahnya tu banyak, kayaknya keluar begawi, banyak makan uyah, jadinya keluar begawi mencari iwak. Itu seserahnya aja, Bu, banyak makan uyah, artinya urang tuh berpengalaman, cuma kada paingatan. Makanya mula urang tuh ciri-ciri dicabut nikmat nang pertama ingatan kada tapian lagi. Mata pina bakunang-kunang. Nah, talinga kada bepada, ngitu caranya Allah handak maambil ruhnya dicabut dulu kenikmatan. Awak kada tapi nyaman lagi pang. Gulikitan baambil diambilnya bula. Nah, mun sudah tuntung, ya nang disebut meninggal ja, ya habis umur. Ah, mun urang habis umur, kada kawa dipanglah-panglah ngitu. Itu bula urang nang kada paingatan. Siapa nang melupakan, Bu, bisa saitan. Tapi jipin amun aku ja, imbah magrib berabah, oh, mata guringan jenak. Mun sudah imbah isya manang mata guring. Iya tadi, iblis tu bisa memusuti kita. Dipusutinya sakira pian taguringan, kada marasa. Makanya aturannya bula bila urang kada tapi guring, berarti disuruh Allah handak baibadah, bawa baudu, bawa bajikir. Jipin bajikirnya tabila. Nah, di bajikir tu boleh sambil barabah. Makanya nang bagus, bula kadang-kadang aku ja pian ja, nang bagus tu urang bangun buaya tulis sebelum subuh. Walaupun pian kada sembahyang, nang baiknya sembahyang tahajud. Cuma ngapa? Maaminakan. Nya itu sebelum subuh tu urang wali-wali, urang nang alim-alim banyak baibadahan. Lalu kita amin. Kalau sidin bula badua handak sugih, amin, kabul kita. Nah, ngitu mahayal amun badua handak mati kada mungkin. Pasti badua handak sakira salamatan dunia akhirat, amin. Jadi bila pian bangun tangah malam, amin, jar pian. Bagus ngitu bula tandanya maaminakan. Sakira mau kabul inya urang wali-wali di tangah malam tu banyak baibadah, badua pian cukup amin. Pada aturnya sambahyang pang di tahajud kah. Amun amin bagus-bagus jua pang timbang-timbang kada bangun. Nah, jadi bagus jua tu maaminakan daripada urang nang manduaakan. Doa ngini bula mahal harganya. Kanapa mahal? Ngalih urang badua kadang-kadang doa ni kabanyakannya doa nang kada bagus. Bila anak pina wangal lalu sambat ai, uma wangalnya ngini hah, muyaknya manggaduh. Ya tadi aturnya si pintar, oh nang paasian dipaling doa tu sakira doa tu jadi bagus. Makanya doa nang dikabulakan dua ibu kepada anaknya. dua urang dianiaya, dua urang nang kelaparan, dua urang nang musafir, ngitu doanya diijabah. Doa nang dianiaya ngapa, Bu? Iya tadi rancak nang dipukuli, disambati haja. Dua urang musafir, urang nang bepergian jauh. Dua urang nang kalaparan, urang kada kawa makan, kalaparan itu. Dua ibu kepada anaknya meimbangi 70 urang wali. Jadi bagus minta doakan kepada kawitan meimbangi 70 orang-orang wali. Cuma bula mun paguruan ngitu sama kaya kawitan. Paguruan ini sama daripada kaya kawitan, iya jua paguruan, iya jua gitu. Karena membersihkan amal daripada tantangan setan secara keseluruhan itu sulit andai kita memahami ibadah secara sempurna. Hitungannya ibadah ini kadada yang sempurnanya. Kita akan sulit melakukan satu ibadah pun. Hal tersebut menimbulkan pengangguran. Sedangkan pengangguran itu merupakan akhir tujuan setan. Arti pengangguran itu apa? Ya panguliran, Bu. Nah, di pinaku jangan di rumah, bukan begawi. Bila kita anu diaur-aur, bawa besesapu kah, besupiring kah, bawa bejikir kah, pokoknya ada kegiatan, jangan ungut-ungut. Nah, amun kita ungut-ungut ngitu nang kadang-kadang setan memasuki, iya nang maranyau. Si anu ja takana saraf, inya ungut-ungut. Tapi amun pian bawa baudu, setan kada kawa masuk. Jadi pikiran dunia ini jangan tapi diaur-aur. Ngapa aur ya? Bawa begawi ja, kada begawi lagi. Iya tadi, sapu kah, melipat baju kah, ada aja diaur-aur. Jangan sampai bila japan aku bisa sapu kada jua, ya bawa guring kah. Jangan nang dipikirakan terlalu, bila pian terlalu memikirakan, gue ya nang jadi stres. Itu orang stres-stres tu akibat memikirakan pikiran daripada dunia haja. Pian mikiran dunia kada tuntungnya. Amun mikiran akhirat jadi pahala. Kenapa? Mengatakan mati kadada amal. Lalu handak beramal itu. Jadi bagus pemikiran ada ini memikirakan nang hayalan. Hayalan nang kada kakaruan itu menjadiakan daripada dosa. Oleh sebab itu, di sini sebagaimana ulama mengatakan, berjalanlah kamu kepada Allah sekalipun dalam keadaan pincang dan miring-miring. Jadi kita datangi Allah tuh walaupun pincang, walaupun sakit awak, walaupun asa kada nyaman awak, datangi sidin karena mana ngitu pincang ataupun miring-miring awak. Kita ni bu dasar pina miring-miring jua, kenapa? Ya tadi pina awak pina sakitan bila sudah tuha ngitu. Kada sakitan tuhut, Bu. Cuma ada kalau di kisah mula, Bu, nang bepenyakitannya ada urang tuha, Bu. Ujar urang tuha ngitu, "Dokter." "Ngapa?" ujar dokter. "Aku nah sakit pinggang." Ujar dokter, "Pian ngitu usia tuha." Maksudnya panyakit urang tuha kada kawa disambuhakan. Bulik ka rumah sidin, Bu. Sukari datang pulang, "Dok, ulun nah sakit dada." Ujar dokter, "Usia pian 70, itu kada kawa diubati, pian diubati kena mambulik pulang." Bepikir ai, "Bu, awas ih, sakali ini bila aku bepadah, umur 70 sudah tua, aku kulapau pang sidin." Malapau sini bunyi urang tuha. Bulik, Bu, datang ka rumah, datang bulan nang katiga. "Dokter, ulun nah sakit palang tuhut pina asa kada nyaman." Jar dokter, "Ngitu usia tuha." Langsung, Bu, malapau. Jar dokter, "Kenapa mati malapau aku?" "Ngini," jar sidin, "usia tuha, urang tuha ni palapauan, pahantaman." Jalah dokter punya, inya aur tuha tarus urang tahu. Cuma ya tadi dihantam sidin. Jika diperiksa ni kada usia tuha. Usia urang ni tahu bilanya sudah umur 70, dasar bapanyakitan sidin, Bu. Sidin mana sidin sakit palantuh tarus betuha, tuha tarus, baik dihantam sidin. Ya urang tuha. Jadi ngini pang sudah usia daripada orang tuha. Ih, caka dicariakan nah bulang apa kah panyakit itu pang madakan kisah. Saya kira jangan nyambut urang bila kita jadi kaya ngitu, bari kita suntik, bari ubat, jangan tuha, tuha tarus. Nah, kesangit urang jua yang tumbuh. Dan lagi pula Imam Syafi'i pulang berkata, ujar Imam Syafi'i, barang siapa yang belajar Quran. Nah, Quran ini belum cuma ingatakan pula bila kita manjapai Quran, baudu. Bila mambaca, ingatakan semalam bapandir lawan Allah. Sabigian Quran itu perkataan daripada Allah. Jadi ujar Imam Syafi'i, barang siapa belajar Quran, besarlah harga dirinya, baharaga diri pian. Jadi amun pian handak diri baharaga, lajarakan Quran. Barang siapa belajar fikih, mulialah kedudukannya. Artinya bila fikih ini pian mulia kedudukan. Kenapa fikih? Fikih ini mula menyangkut daripada ibadah. Nang mensahakan ibadah gara-gara fikih. Coba pian baibadah kada baudu, salah. Walaupun baibadah bagus, udunya kada sah, rusak jua. Makanya udu tu awal-awal ulun handak baibadah, udu dulu. Bila udu sudah bagus, bagus semuanya. Artinya ada aja pacangan diterima. Jadi ujar Imam Syafi'i pulang, barang siapa menulis hadis, kuatlah hujahnya. Artinya hadis tu bahujah tu dalil, kuat hujahnya. Barang siapa belajar hisab, sihatlah pikirannya. Hisab mahitung-hitung, Bu. Sihat pikirannya. Barang siapa belajar bahasa Arab, haluslah tabiatnya. Barang siapa tidak menjaga dirinya, tidaklah bermanfaat ilmu baginya. Diri kada dijaga. Si anu tu jua beilmu, cuma kada dipakai. Ha, ngitu pang. Cuma ulun ngulang pula, di pian kabanyakannya manusia tapandang bila bini-bini dipandang pian ngapa? Bila kada bakarudung. Ha, maka padahal urang kada bakarudung tu bujur pang pula badusa jua, cuma salahnya lawan Allah. Bilanya batubat, kada maulangi, diampuni. Tapi nang pian manyambat, ke siapa salahnya? Kepada manusia. Makanya bila kita sudah bulik daripada majlis, ngapa aja urang nang kerjakan tu urusan urang. Nang penting kita haja lagi. Sudah kita tahu, tahu amun pian bujur ngapa? Walaupun bujur tetap badusa. Bila bujur ngitu ngapa gibah. Bila kada bujur fitnah, apalagi sangka-sangka. Nah, termasuk kita menyangka nang bagus. Bila pian menyangka bagus, untung tuh. Urang mau datang ke rumah, kita menyangka bagus. Ipin kira-kira namun handak datang ke rumah aku ngini, nya handak memberi jakat saku. Kalau nya handak bahutang, kan cuma sangka bagus dapat pahala. Dia handak mahutangi kah kada, kada apa-apa. Mun pian badahulu bulah, ipin handak bahutang, kututup lawan sakalinya urang handak manjulung jakat, bakirim, kada tahu. Bila sangka baik aja. Masa urang handak bahutang, pian hutangi kada urusan pian gitu. Cuma tu contohnya aja bulah. Sangka dulu, bila pian sangka baik, dapat pahala. Bila sangka bejahat, walaupun pian kada tetap jadi dosa. Dari Syekh Ahmad bin Ahmad rahimahullah berkata, ujar sidin, tentang firman Allah Azza wa Jalla, "Wa sayyidan wa husuran wa nabiyyan minas salihin." Artinya, menjadi ikutan menahan diri daripada pengaruh hawa nafsu dan seorang nabi dari kotoran, dan seorang nabi dari kotoran orang-orang saleh, dari keturunan orang-orang saleh. Jadi nabi itu keturunan pula orang saleh. Dan nang pertama tadi menjaga ikutan menahan diri daripada pengaruh hawa nafsu. Jadi kita tahan hawa nafsu tu, jipin hawa nafsu ngapa? Umpamanya kaya, contohnya pula kaya makan. Makan tu bila terlalu kanyang, akibatnya guru taka penyakit. Tapi amun ada jua, jangan makan terlalu gancang ja, amun awaknya ganal. Makan dua piring standar, nang ini ngapa? Bila makan, bukancang lalu langsung begulung-gulung sakit parut. Nah, itu kada boleh. Amun awak sini gana standar, cucuk haja. Nah, jadi ada jua hitungannya, tapi bila pian kawa manahani makan jangan terlalu gancang, jadi ibadah. Cuma kebanyakannya pula kalau kita saruan aja urang katuju dimakan urang. Mun urang kada, kita kada mau urang sih, ngapa aja ngitu kada dimakan ngapang, sakalinya aku memberi makan ngapa aja. Ada jua kalau bu, sama kadang kadang beberi bu, nah aja aku memberi dimakan kah kan. Diberi pian sakali tarusakannya ka bahu rumah. Isuk pian kada mambari lagi tu. Urang mambari tu gasan dimakan. Bila urang mambari pian sambut pian makan kena isuk dibari urang pulang tu. Berarti jua dimakan haja nah. Ading ini diterusakannya ke bawah rumah. Kada memberi lagi nya. Bisa jua itu bulan. Terusakannya apa? Ya kada handak. Cuma ditulak aku nah kanyang parut, berian ke lain aja. Kada apa-apa, buran itu bagus saja tuh. Menjadi ikutan menahan diri daripada pengaruh hawa nafsu. Nang kedua, dari seorang nabi dari keturunan orang-orang saleh. Nabi itu asalnya bu keturunan orang-orang nang baik-baik jua. Nabi Adam sampai kepada Rasulullah itu. Syekh Ahmad bin Ahmad mengatakan, Allah menyebutkan bahwa si hamba bernama Yahya menjadi ikutan karena kemenangan atas empat hal. Jadi Nabi Yahya bulik jadi ikutan orang nang manang empat hal. Atas hawa, nang pertama sidin kemenangan sidin apa? Menahan daripada hawa nafsu. Nang kedua, nah, tahalang manang daripada iblis. Nang ketiga, manang daripada lisan. Nang keempat, nahan daripada marah. Makanya orang, ciri-ciri orang wali dua, bo, cirinya ini bulan murahan lawan pamberian, itu ciri-cirinya. Tujuh Guru Sekumpul bulan ciri-ciri orang wali sing dua, murahan lawan pamberian, murahan lawan kada panyangitan. Jadi bila mengetahui orang kaya itu, kau murahan orangnya pina lamahan aja, itu ciri-ciri orang nang bagus. Hari ini pamberian kada, panyangitan nah pulang nah kedua kali. Ciri-ciri orang bagus murahan lawan kada panyangitan. Jadi kita kembaliakan bila dulu panyangitan, kurangi panyangitan. Bila dulu pamarah, kurangi pamarah. Dulu bulan laki pina wani, kurangi wani. Diampihi sekira kita selamat, dunia selamat, akhirat pun selamat. Nah, itu dapat ulun sampaikan, Bu. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, salamatakan kami di dunia, salamatakan di akhirat, lepaskan daripada api neraka. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.